Hasteni shikla chalai rok fake jangnai mani chalai mani nahalai mani shal brum brum no nukjak tongo. Omono kasuna bagai para kamini amchaini joto lukurokno thansa nglaijak o manai muthakna bagai. Haike no drugs phalnai chanai rok romjak mani chung nuguino tongo. Obahai no srang shalo drugs mania khainai romjaka buri bodol bai kedegma jora robino buri bodol borokno nachomi tongmani. Yagulo srang shalo diponi damni jorawo kamini buri bodolni chaitok mungbai choprop kha chompok nogoni kisan kurini phal nogo o thayo manjaka tiprasa rupini bosongni khoroksano phiaba tei khoroksa phalnaino romuinarak malia o pati mungno khnabui a thayo phaisok paika chompoknogor outpost ni usi dayal chakma bosaka khoroksano rommarak mankha tei khoroksano rommarak liya hnei daktino bonobo romnani chaitoknai hnei saka video report chumui tv para ang tini pungo bisa drugs nana ni pemani wasan yago ke ang drugs naka namani porewo ang bisa bopang toro tong asugui nugika namani pore ang bisa mukri phaya ara thuka thumani porewo ke parani borok phayai ano thop sakairom kha naga ti phaileka ti phailai akoi nung borok pai ni sungong ke ang kuno chala kok salia ku a jaga payo amte phona nana payo aka morok sair bai ka am morok sair bai ka ang no morok sair bai ka no paran joto borok khainai joto bini nong nong phai checking phai bai ka pia a borok phanai kisan kuli bongke kharjak mungtamo kisan kuli ka bok kharka ke ang joto no kubi kok sair bai ka kuli ke bok kharka ke malak dia tabono emne nangaro bosu koidin chimi ar ngamti haike nawi naikang ang emne online somani pray asto 9 din lo khai khana dara haike o borok falmani ke koi bosorun khara khana manile e bos sorkati bakti rohai ni khana ka dara ol confirm ke saimia to baluk ja nang dino kai besok na phaibin aro ang dino han kaisa ro kainai kobang mano kaitham agai kobang mano chaita asum jaga tam ne bagai kuru kuthumung laikya tam nti tini o jaga mti hai gotnang mak laikya Biar baimar lo, sin jaga lo sempuma botol lo, saja bisi, 4 number, mandai kelayo. Sengoro prai no, drugs na halo sawo, apa hari seng kelai jongo. Tapi seng proman hati mana nomi mania. Mungkin seng kini ke saiman kah seng orang sana banyak jong. Semua si payung keba. Hari seng beri rok bumar sini pura sini elaka sikli, apa hari beri rok hoi salah hoi bebang no. Oh jaga wa phai sawo payo aba seng man pangai seng tini kharon banya ni bumarok dol khaye seng rom laikha khoroksa seng mokol bai seng puran nupuri tonga khapila sakang nasegoi bo saisung injection doi tongman seng bonom hate phairon phaike romi bo khar proka bo kisa manja kha nung seng aba ke phai sabon ar sa proke bo ono ko sawo opti phona sawo bum kanka kisan kori mungtamo hoje তারা একজনরা ধরছে ধরে আমি কাছে আমরা বাড়িতে বলি আমি এতটুকু জানি কি কারণ আছে আমি এতটুকু জানি না কি ধরা হয়েছে আজকে আমি এও কোথায় না আমি দেখছি তারা দৌড়াদৌড়ি করেছে আমি ঘরে আসছিলাম ঘর থেকে বাইরে আসি আমার ঘরে কেড়ে আসি কি কারণ আছে আমি তারা জিজ্ঞেস করছি না ওনারা তো অভিযোগ দিতে আছে যে এখানে ড্রাগের বিজনেস চলতেছে আমি কোথায় জানি না আমি এই সম্বন্ধে কোনো কিছু জানি না